If umta channel, welcome to my channel. If kudala ukhona, thank you so much for supporting this girl. I appreciate you. So nasi story uthi ugele ndlanela sisilwane andisazi basivela phi na. Uthi indlukumezile malento empilweni yami yandimoshela impilo futhi ngokunjalo nje. Ulisitoli sami siqala kanjena ke. Uthi mina ngikhula ndingumntana ohlala nomamam, ndoda wami. Yonke into ibe right, ndingumntana ohlala nabazali bakhe, ndingumntana okhula kakuhle futhi emameli esikolweni. Uthi mina bendipasa ke esikolweni, bengumntana ubethe ko level 7, mana esikolweni ngipasa kakhulu nje. Uthi lihambile ke ixesha xa ndifika ka grade 12, ndafika ndaqala mana ugula engekwazi ba kubusuka aphi na. Uthi ukugula oku buqala ngoba ndingumntu onentloko. Uthi ndime ndibe nentloko. Uthi hey, abazali bamaxakana nento bafuna uncedo phi na. Uthi futhi le nhloko yam ikhona futhi yenza uba ndingakwazi uconcentrate esikolweni. Uthi ngamanye amaxesha ndingumuntu ozelayo. Uthi ndozele, uthi uba andozeli xa njengebhodini amehlo wam abuhlungu. Uthi yena ndifunda kakubi kakhulu kweza ntsuku. Uthi ingqina esikolweni ndandimane ndingayi ngezimini ngoba kaloku ndandigula nale ntloko. Uthi amancedo siwazamile uwafuna kwindawo yonke, hey yayibe ngapheli lento. Uthi kwenzeka kanjalo kuba mna ndingampasi ugrade 12 because ndingakwazi ukufunda esikolweni. Uthi wonke umuntu esithi hayi into yangamabomu because how come bakugule umntana usmart kanje. Ikwa grade 12. Of course abantu banomonde ba ndizawupasa no. Uthi hayi ke mna ndabukela abantu bebhala, ndabukela abantu futhi befuna ugrade 12 bempasa. Uthi ayibhlungu inhliziyo yami because ndandiyazi ba nayo potential upasa. But ndizokwenza kanjani? Because andikwazi kaloku ndingulo ugulayo. Uthi akho ndawo singayihambanga, akho gqirha naxhwele singalihambanga ukuba ndifumane uncedo. Azange ndilifumane uncedo. Uthi hayi ke bapasa abantu grade 12 wabo bahamba abantu baye university ngonyaka olandelayo. Uthi hayi ke yemka lenhloko ngonyaka olandelayo yonke into engathi buyele isiqhelweni. Waqoma mhlawumbe ndizophindela esikolweni ngonyaka lo wakuzayo sizanze kwazi bayifumana lo grade 12 wami ngoba na grade 12 ngoku. Uthi ke hayi ke ngalonyaka lona ke besehleli ngawo mosengayi esikolweni because kaloku ungulo ndithi drop out ngalanyaka ke ngoahleli ngawo. Uthi hey akayazi mangamela zanethile kwaqala kwafika into kuye elele nje esisilwane. Uthi lena isisilwane ifike ngathi ngumuntu oyiboyfriend yakho nje iyafika ingene yambamba. Uthi hayi akakwazi ukuyilwa lento. Uthi yafika lento yazenzela nje kuye. Uthi hayi ke wavuka ekuseni uqoma this is strange. Okay, uzakha ijonge lento. Uthi hey iqhubekile into yenzeka. Uthi yaphela 6 months into ifika every day ebomini bami indithi ebusuku. Uthi lento futhi ayenzi lonto qhana mandajika nasebusweni ntangathi ndikumuntu namaqhakuva. Uthi abantu babengandikhuza lamaqhakuva because engathi ndiyonyanye. Uthi yonke into yami ayinezothe phakathi abantu babengandifuni. Uthi mind you mna iboyfriend ndingayicacela noyicacela ndingayifuni. Iboyfriend endinayo at that time engathi yanuka ndingayifuni noyibona. Uthi lento yayinifikela qho ebusuku. Uthi ade yaba into yayifika kubantu but sixa siye ebantwini kufumanisa ba ndinesilwane. Uthi isilwane esasingasuki. Uthi but lento yayiseyinto ngoku ngathi ndiyaenjoya isenziwa yilento nje. Yayisengathi lento kumuntu wami. Uthi hayi yenzekile lento iqhubeka isenzeka imhlukumeza esisilwane eyame ngexesha ngaboma hayi kasayithangenela ngoku lento sethikiwe kubalalweni into engayiboni ebusuku because yayifika lento ebusuku xeleleyo. Uthi yenzekile mali liqhubeka imhlukumeza wazama ba ayofuna application esikolweni. Uthi akho nto ilungayo. Uthi ubomama bo upside down. Uthi makahamba ndiyofuna umsebenzi akupopi into ndifuna isikolo hayi andibizwa tu esikolweni yonke into yami upside down. Undandifakele into yoba mandingasendifumane into isichithwe semesdibeni nesilwane ebomini bami. Uthi nasenqomba anonoma uncedo ndolufumana phi na. Uthi ihamelazana ithile ehleli ke kwacaba wabona igqirha on Facebook uba lithi linceda abantu nontoni. Wahamba kwaya kwigqirha eli. Wathi xa kefika ke kwigqirha wacaba igqirha eli lifuna imali engangemali ethile ukuba likwazi ukuthi limnyange. Waqonga isithatha indawo uqala imali ifuna legqirha because akanamali. Oyithatha phi? Uthi igqirha lavela athi okay if awunamali ke ngcono uthi open your mind you xa uligqirha
aphinde umntu amene nesilwana uphinde nawe umvule imilenze, which means ubogqirha bakho uthi ndikuxelela mna igqirha lazenzela kum yayingathi ndilixhoba mna layo. Uthi hayi mali le nto yahamba futhi ndandisesithi noba sendihleli ngoku eteksini ibe ngathi yafika le nto, ude seyiwesi into yayo ngoku. Noba ndihleli eteksini sendive ngathi kukho lo moya umdaka uzayo, sendive ngathi ikhona le nto izayo, uthi le nto izayo. Uthi mind you ndingumntu ombe ebusweni, andina-grade 12, yonke into yam ayilungi. Uthi abantu sasimane siya kubo ngoku sasisithiwa hayi uyathakatha, ufakele isichitho, ukho mntu omfakeleyo, ukho mntu ommonelayo. Uthi yayiliculula everyday saseliva elo, but akekho umntu oyekwazi ukuyisusa le nto. Uthi ke lahamba ke ixesha sethi ngumntu ophila nale nto, sendiqomba okay ndiphila nale nto. Uthi hayi mani ndabehave kakubi nam, ndalishiya ikhaya ndakhe ndahamba ndohlala emikhukhwini, kwimikhukhu cawa yayisetawuni, ndohlala emikhukhwini. Uthi nditshatshintshe ama-boyfriend, ayilungi into yama-boyfriend. Uthi sendiqala nokuthi ngumntu otshayayo because sendixike ubomi bomi banza kwenza kanjani na. Uthi ndizitshayele mna into ziyimigubo ziziiglasi yenziwa ngeglobe, ndingafuni uzibiza ngegama because you know what, on this platform asithetha into ezinjalo. So uthi ndizitshayele nto zibizwa zinala magama ke le migubo yezintwana, nto akona ndingayitshayanga, ndizama uba ndihambise ixesha, ndizama uzonwabisa ngobomi bam. Uthi mna ndaphalala ndaliphara from being umntana oyesmart esikolweni efumana level 7 to ephara elingena grade 12. Ubomi bam batshintsha kanje, andiyazi kanjani. Uthi ndithe ngenye imini sendihlele etawuni ukuba bona aba bantu ufike besize ebantwini avela kubamba kuthi prophet. Uthi kwazi umntu umone bamba one prophet awathi le nto yenziwe kuwe yenziwe ngumntu okowenu, ifamily yakho. And inzima ngoba kaloku uyayiva every time xa ufuna ukwenza into okanye xa ufuna ukwenza iplani ubuyisuse le nto, uyiva qala kuba khalaza ayilungise. Wathi usukuyeka ukuxelela abantu kowenu wena iindaba zakho, phuma kubo ufumane uncedo uthi umozuphila na. Uthi emva koba emkile lo tata yaringa kum loo nto, yaringa zange iphume tu engqondweni yam. Uthi ndabaleka ndaphindela ekhaya, ndafike ndaxelela umamam njengoba injalo. Mama ngicaba ke umamakhe lona bahamba baya komnye umntu, umamakhe caba wayesemfile. Then ke ngoku laa mntu lowana caba wahlamba for inyanga, wade wohlala phayana ke zange ukhululise isilwana caba singaka anaso. Uthi ke saphuma isilwana besithi laa mntu uzayiphindisela back to sender. Uthi ke kwaphela emva kwephela 2 months wabona ngomakazi wakhe seke ngumntu ogulayo ohlala ebhedini yakwazi nothini. Wahle xela zisweleka ke umakazi lo waconfess uba ibinguye lo umfakele isichitho ntoni, ebengazupasa yena umakazi lo abe enabantwana abafeyilayo. Uthi usukela ngoko ke ndaye ndaphila, but ke seliqedile ixesha loba ndifunde ugrade 12. Uthi ndahamba ndaye kwa-ABET ke ndahamba ndiyofunda. U-ABET laa nto ke abantu bayofunda for uba bafumane ugrade 12 badala ke sam. Wahamba wayakhona wawufumana ugrade 12 wakhe. Uthi emva koba ugrade 12 wakhe uthi wapasa ke kakhulu because ubusmart bakhe babungesebebekemki busekhona. Uthi ke wahamba wamfumana ugrade 12 wakhe, wa-apply university, wathathwa ke shem. Uthi ndithetha nawe nje ndiyinesi enamagxa ke kumntu oyazi isitori sam basisukela apho. Uthi ndiyavuya mani isilwane sam ke sasindihlukumeza iminyaka esasilwane. Yeah guys, nasi isitori. If you attend the stories kanje and ufuna ukuva more of these stories, make sure you subscribe kule channel, comment, uyabeka a thumbs up so that every time poster ukwazi ukuyibona. Thank you so much for supporting me.